Rèng lambâ' ros-loros aman, kan lambâ' adâ' ponapa. Jhâ' lambâ' nèko la bân sampèyan Qur'an sabiyasana. Po-seppo lambâ' sabiyasana sè kalowar dâri lèsan. Apa jhâ' karo istighfar. Pora Allah, pora Allah, pora Allah, pora Allah. Ta' karo nèka lambâ'. Sakabiyasana orèng adâ'. Pora Allah, pora Allah, pora Allah. Mangkèn. Adâ' noro' taonna mangkèn. Bân taonna bâ-obâ, yâ marghâna rèya. Ghi' 2021. Hai, guys. 2022. Halo, bestie. 2023. Obâ polè. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Kan bânnya' ana' èkennèng ghâthok marghâna kamu nanya, yâ. Jhâ' rèng dâteng sakola madrasah, dâpa' karo matanya'aghi, cong ghuruna bâdâ, yâ? Kamu nanya. Ta' èpongka' colong bi' embung. Apa bâdâ carètana santrè, Ka'? Molaè pasa'an, kassa'. Dhi pondhughâ, pas ngalèlèng kon kal mattowana. Dâpa' kon kal mattowana èpangimamin. Jhâ' dhing santrè. Bânnè kèng ta' alèm, coma jhâ' dhing ngimami è adâ'na mattowana ghu ta' ngetter. Èlang makè soraddhâ kapan ngetter. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين. Kita apa yang keloppaè? إلا الذين، إلا، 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 إلا الذين، إلا، إلا، èkaloppaè. Sè ngobâ'â todus polana santrè è budi kal mattowa. Iyâ, del-, dong. إلا. Ta' bettah bâ mattowana nyambit kèya. Dong, 5 mennit إلا, dong. Bâdâ iyâ bâjâng dhibi' bhâi ghellâ'. Èterrossaghi, إلا الذين، إلا، إلا الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. È budi nyambit, amin dukalèna congè ko'. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الآية، صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Doktor Kiai Ahmad Fudaili beserta seluruh jajaran majelis keluarga, pemangku Lembaga Pendidikan Tarbiyatul Atfal, Tarbiyatul Aulad, bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tor jhughân ajunan sè molja Kiai Ahmad Simuddin, ajunan Kiai Ahmad Musawwa, ajunan Kiai Wasil Suja', ajunan Kiai Abdul Rasyid, ajunan Kiai Sukri Somad, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Mujibur Rahman selaku pemangku dhisa. Jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Sidki, ta' kalèp ajunan Kiai Subai selaku pangondhâng, bân sadhâjâ hadirin, bân sadhâjâ hadirat, wali santriwan dan wali santriwati yang hadir, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Nah. Sapa wong tadâ'? Enga' sè nompa' beca' mon èlanggâni salèng. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Kaulâ bân ajunan è kasempadhân mangkèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat, dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat, dâlem kabâdâ'ân kèngèng nè'mat luar biasa dâri ajunan Allah. Sè partama, kèngèng nè'mat iman Islam. Nomer duwâ', èparèngè nè'mat alako ta'at. Tor jhughân salanjutta kaulâ bân ajunan sareng Allah èpapolong, èpalèngghi dâlem kabâdâ'ân saè, samoghâ'â alèngghi apolongnga kaulâ ajunan sa'at mangkèn bânnè coma apolong è ka'dinto bisaos, tapè sampè' ka sowarghâ kaulâ bân ajunan pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan ngarep samoghâ'â kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè hadir, termaso' dâri kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga kalabân syafaat ka'dinto kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng bhâjjhrâ, dhâddhi orèng salamet. Insyaallah kalabân syafaat ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka naraka. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Bapa' Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah. Tojjhuwân pendidikan agama ka'dinto salaèn kaulâ bân ajunan bhâkal saè è dhunnya. Kaulâ bân ajunan kalabân pendidikan agama ka'dinto bhâkal saè è akhèrat. Artèna, ibâdâ kaulâ bân ajunan sè èkalako ka'dinto ta' kèra paraddhu dâ' ajunan Allah manabi ta' ngangghuy tata cara otabâ ta' ngangghuy aturan sè ampon èajhârraghi sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ketika kadhi ka'dinto bahwa Ilmu syariat ka'dinto jhâlân adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan salamet dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Maka ajhâr ilmu aghâma ka'dinto bânnè coma urusan wajib, hadirin. Bukan masalah kewajiban, tapè sesuatu yang menjadi kebutuhan. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ana' èpangajhi, pottra èpangartè ilmu aghâma, pottra èsabâ' dâ' ka kèyaè, nèka bânnè coma urusan polana èwajibbhâghi sareng syariat, tapè lakar kabhutowanna kaulâ bân ajunan untuk ngartè ilmu aghâma. Aponapa sabâb? Karna ketika kaulâ bân ajunan ta' ngartè ilmu aghâma, maka secara otomatis ibadah kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' kèra dâpa' dâ' Ghustè. Makanya ulama menyatakan, "Al-ilmu qablal amal wal fi'al." Ilmu itu harus didahulukan daripada perbuatan. Bahkan, ada salah satu hadis di mana ada seseorang yang berkumpul membahas tentang ilmu, dan satunya lagi ada sekelompok sahabat yang beribadah kepada Allah. Sèttonga abahas ilmu, sèttonga ibadah. Sahabat nèka atanya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ayyuhuma afdal ya Rasulullah?" Orèng sè abahas ilmu bân orèng sè ibadah, sè adzikir, nèka ka'emma bhâghus? Kata Rasul, "Kilahuma khair." Ya bhâghus kabbhi, jâ. Abahas ilmu bhâghus, abhâjâng bhâghus. Kecuali abhâjâng bân ngèco' ajâm kan sèttonga bhâghus, sèttonga jhubâ'. Jhâ' rèng la padâ ngajhâr, sèttonga adzikir, padâ bhâghus. Kilahuma khair. Wa'-duwâ'ân bhâghus. Tapè kan dhâri bhâghus-bhâghus nèka kan bâdâ sè lebbi bhâghus. Wa ayyuhuma afdal, dari yang sama-sama baik itu yang lebih baik yang mana? Ghustè Kanjeng Nabi adudu dâ' ka sè abahas ilmu. Boh, ma' bhâghusân sè abahas ilmu bân sè ibadah. Karna ibadah mon ta' andi' ilmu ka'dinto ta' kèra ètarèma bi' Ghustè. Mangkana, alhamdulillah, kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng Madhurâ. Orèng Madhurâ ka'dinto molaè kona sampè' mangkèn sè èpakaadâ' ilmu syariat, ilmu aghâma. Èngghi napa èngghi? Alhamdulillah. Mala mon zaman lambâ', lambâ' orèng sè lambâ' nèka, mon bâdâ orèng mènta rèng binè', sè ètanya'aghi kaadâ' nèka sèttong, tokang ngajhi Qur'an, sanèka lambâ'. Mon mangkèn laèn, alako è dimma jiyâ, èko? Ghi, ya peningkatan, Bang. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Saya'ti zamanun ala ummati yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah." Budiyân è akhèr zaman nèka, ommat nèka bhâkal dâpa' ka zaman manossa nèka lebur ka odi'ân dhunnya sampè' loppa ka akhèrat. Nèka mon èkèr-pèkkèr mangkèn bâk molaè para' dâpa'a. Tapè nèka è Bhângkalan, mon è ghulu-ghulu kan bhulâmbâ' rèya. Kèng mandhâr bi' Allah èpasalametta. Makanya kata Al-Qur'an, ketika dulu ada para nabi dan rasul itu mau wafat, yang menjadi pertanyaan, "Ma ta'buduna min ba'di? Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qubal mautu idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di?" Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Dulu kalau ada rasul mau wafat, mon bâdâ rèng seppo sèdhâ, yang menjadi pertimbangan kepada anak-anaknya itu, "Ma ta'buduna min ba'di?" Mon sèngko' matè kakè nyembhâ'â sapa, Cong? Mon sèngko' tadâ' ghu-lagghu kakè jiyâ, bâ' ibadah apa enjâ'? Bâ' pagghun abâli ka Allah apa enjâ'? "Ma ta'buduna min ba'di?" Mon sèngko' matè, apa sè èsembhâ'â? Mon mangkèn bânnè "Ma ta'buduna", tapè "Ma ta'kuluna min ba'di?" Mon engko' matè, ngakan apa kakè? Tapè bâdâ duwâ' tempat, hadirin. Sè duwâ' tempat nèka sampè' mangkèn nèka, alhamdulillah, pagghun aman. Sè partama, pondhuk pesantren. Sè nomer duwâ', madrasah. Duwâ' nèka insyaallah aman dhâri sadhâjâ kamajuwân-kamajuwân sè nyèmpang dhâri ajaran syariat Islam. Torè du'aaghi pondhuk-pondhuk kaulâ bân ajunan, madrasah-madrasah kaulâ bân ajunan, mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto mandhâr èjâgâ'â, mandhâr èpasaèya. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Mangkana lerres, Kanjeng Nabi nèka toman adhâbu, "Innamal aba'u salasatun." Saongghuna orèng towa nèka bâdâ tello'. Orang tua itu ada tiga, kata Rasul. Jadi, orang tua itu bukan cuma anak dengan bapak saja, tapi orang tua itu ada tiga. Meskipun secara hubungan nèka èn-laèn. Sè partama, sèra sè èkoca'aghi rèng seppo nèka mat seppo. Onèng mat seppo? Mat seppo nèka mattowa. Iyâ kan, mon ta' abhâsa mattowa, mon abhâsa kan mat seppo, rowa. Mat seppo, mattowa nèka, hadirin, secara syariat dinyatakan termasuk orang tua. Napa artèna? Adâ' pegghâ'eng, adâ' pèsana, adâ' buwângnga mattowa nèka. Tadâ'. Bahkan secara hukum syariat, mattowa ka'dinto dhâddhi mahram mu'abbad. Mu'abbad nèka adâ' marèna, Ka'. Salanjhângnga. Binafsil aqdi, coma kalabân akad. Mon bâdâ orèng lakè' abinè, pas akad, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur." Ghân akad saos, langsung dhâddhi mattowa rèng towana rèng binè' nèka. Artèna, kapan marè akad èjhellingngaghi, "Bo, ma' raddhinan embu'ung, pola jhâ' ngallèya, boy." Ta' ollè. Apa-napa ma' ta' ollè? Karena binafsil aqdi, hanya dengan akad saja, rèng towana pasangan kita, rèng seppona pasangan kaulâ bân ajunan, ka'dinto langsung dhâddhi orèng towa secara Islam, meskipun ikatannya bukan bin nasab, tapè bil musaharah. Sehingga ka mattowa nèka ta' bhâtal wudu. Sala ta' bhâtal wudu, ta' ollè kabin. Laèn bân ka majhâdhi' bân ka èpar. Mon majhâdhi' bân ka èpar nèka sè ta' ollè karna èpapolong. Mon ponakanna èkabin, majhâdhi'na èkabin, ta' ollè. Mon binèna èkabin, tarètanna binè' èpapolong, èkabin, ta' ollè. Kèng mon sè binè' ètellak ngallè ka tarètanna, lo' pa-apa kor ta' todus. Iyâ, pal ta' todus lo' pa-apa. Tapè pon lambâ' nèka bâdâ istilah turun ranjang, naik ranjang. Sè binè' kèng dâpa' omor pas ngallè ka embughâ. Nèka padâ makè è Bhângkalan. Kèng sè binè' wafat, sè binè' tinggal omor, ngallè ka embughâ. Sè binè' tinggal omor, ngallè ka alè'èng. Nèka istilana naik ranjang, turun ranjang. Padahal ngallè adâ' emma bhâi pagghun naik ranjang mon ca'na ghulâ nèka ghi. Ngallè. Bhâtang ghi. Ngallè ka embughâ naik ranjang, ngallè ka alè'èng naik ranjang. Mon andi' ranjang, iyâ mon ta' andi' ranjang, iyâ padâ. Perkawinan itu diberikan istilah oleh Allah, mitsaqan ghalizha, talè sè cè' sekkenna. Dhâddhi, ana' ka mattowa nèka seperti posisi anak dengan orang tua. Mangkana mon bâdâ orèng ngaterraghi mantan è Sumenep kan pas ngoca' sè ngaterraghi, "Dhân ghulâ kalabân dhâbuwân Bismillahirrahmanirrahim, massra'aghina mantan lakè' dâ' kalowarga è ka'dinto kalabân sadhâjâ kakoranganna, bân dhân ghulâ nyo'on dâ' kalowarga è ka'dinto, mantan lakè' nyo'ona jhâ' anggheppaghi ana' manto, tapè nyo'on anggheppaghi ana' poto." Sehingga ketika bâdâ kakalèrowan, ta' cangkolang untuk mabeccè' dâ' ka lân-jhâlân sè sesuai kalabân syariat, nyambit dâri sèttongnga. Kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillahil mun'imi bi jalailin ni'ami wa daqaiqiha bi wajhin malih wa qalbin farih wa yadin sakhih wa lisanin fasih." Dhân ghulâ narèma kalabân duwâ' tanang abukka' bân akadhi sè èpènta, dhân ghulâ siap mantan lakè' bi' dhân ghulâ ta' èpalakowa bâto, tapè èpangowana embi'. Ta' èangghebbhâ ana' manto, tapè èangghebbhâ ana' dhibi'. Mon èpalako bâto, tako' bi' regghu, mon pangowan embi' pakanè lalang, mon èangghep manto, tako' ghugu, mon èangghep ana' dhibi' makè nyongkottaghina ta' kèra cangkolang, è, Ka'? Ah, mè' akopa' kakè. Oh, nyangghuwân du'an dârâ bi' orèng dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', pasèra? Orang tua itu adalah man waladaka, orang yang melahirkan. Tadi, man zawwajaka, orang yang menikahkanmu. Pasèra? Mattowa. Yang nomor dua siapa? Man waladaka, orang yang melahirkanmu. Ini bin nasab. Kalau tadi bil musaharah, karena kamattowaan, mangkèn dhâddhi orèng towa gara-gara alahèrraghi kaulâ bân ajunan, hadirin. Nèka maklum, pon, jhâ' la rèng towa dhibi'. Lah, yang nomor tiga itu kata Rasul, "Man allamaka," orèng sè molang, ghuru. Ghuru ka'dinto, hadirin, adalah posisinya sebagaimana orang tua. Artèna, adâ' tellakka antara ghuru kalabân santrè, mattowa bân manto, ana' bân rèng towa, ghuru bân santrè, ka'dinto tadâ' bekkassa, tadâ' tellakka, mon sè laèn bâdâ tellakka. Bhender? Binè, lakè, nèka ca'èpon orèng lu'-ghulu' jhudhu ta' èpakowaghi. Rèng lakè binè nèka makè la ngoca'a cinta dâ' remma, bisa saja apèsa. Bhender? Makè la gunung tinggi kan kudaki, sungai luas kuseberangi, masjid kulewati. Rèng mon la tobuk. Rèng lakè binè nèka bâdâ sè ngoca'aghi padâ bân rèngowan sapè. Rèngowan sapè nèka mon la macem èpakala'a. Mon macem ètèng-bhântèngngaghina bi' sapèna ghâmpang, toro'aghi talèna. Èngghi napa èngghi? Rèng lakè binè nèka, hadirin, makè la wâ'-duwâ'ân apolong, ma' ka'-kamma'a ta' asapèsa. Tapè lakè binè nèka coma kalabân tellak dugi, kakè ètellak bi' ko', nèka langsung dhâddhi orèng laèn, hadirin. Langsung dhâddhi ajnabi. Paham? Artèna, bâdâ buwângnga. Kèng mon ana', adâ' buwângnga, Ka'. Ana' adâ' buwângnga, manto tadâ' buwângnga, santrè tadâ' buwângnga. Mangkana coba, empa' nèka sè dhâddhi kabhunga'anna orèng, empa' nèka jhughân dhâddhi karuwetna manossa biyasana. Binè, ana', tatangghâ, dhunnya. Empa' nèka biyasana orèng ruwet, empa' nèka biyasana orèng bhunga. Maka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Arba'un min sa'adatil mar'i an takuna zaujatuhu shalihatan, wa auladuhu abrara, wa khulata'uhu shalihi, wa an yakuna rizquhu fi baladi." Empa' nèka kabhunga'an. Napa? Binè, ana', tatangghâ, dhunnya. Sè maruwet, empa' kèya nèka. Binè, ana', tatangghâ, dhunnya. Coba tèngghu bi' sampèyan, mon bâdâ orèng ruwet, pastè sala sèttong dhâri sè empa' nèka. Ta' kèra ruwet marghâna laèn, pastè empa' nèka. Sè palèng bânnya' maruwet, mon ta' binè, lakè. Arapa? Sè nolè apolong. Yâ dhiyâ potongan, kan dinna' sè lempo, jhâ' dinna' pa'-kèpa' kabbhi. Cè' lakè mon nolè sossa, nèko. Urusan bu' dâpor, nè. Apa? Rèng lakè' nèko, Bu'. Makè è lowar ruwet, Ka', kèng mon dâpa' ka roma sè binè' jembhâr, èlang ruwet. Bhender. Ta' andi' pèssè sampèyan, kèng dâpa' ka roma pas sè binè' nyengngèr. Hehe, ko'. È lowar makè ruwet, dâpa' ka roma èlang ruwet sampèyan. Bhender. È lowar bhunga sampèyan ghellâ' bân kancana ro' rung-bârung, ro' sar-pasar. Molè ka roma sè binè' alèssa acampo. Ruwet. Apana polè pas tèdungnga arèya sè ta' jembhâr. Jhâ' tor kadhâng nè'-binè' sè ngangghuy kalambhi sè abâ'-sèbâ' mon tempona ka pasar, jhâ' mon tèdung bân sè lakè' ngangghuy calana lebbis rowa. Jhâ' sè lakè' mokka' sampè' sobbhu ta' marè. Kan bâdâ lebbis ampo bâdâ rantaiya apa'an, jhâ'. Paghi' ègembok. Abunjâ mècè'. Mècè' tèlèdina ghâllu, mè' ta' ngangghuy kalambhi èccoran sakalè. Ma'lè ta' lowang sakalè. Kan bâdâ tor kadhâng pan èkodhik dhiddhi', pah, nongngep arè. Bâdâ, kan? Bânnya' èsoro ka bârâ' ka tèmor, èsoro maso' kalowar, èsoro aghentang napang. Jhâ' ghellâ' grupna kakè jâ, Bu. Karuwettan pertama nèka. Sè nomer duwâ' napa karuwettan? Ana'. Sè nomer tello', tatangghâ. Sè nomer empa', bab masalah dhunnya. Kèng dhâri sè empa' nèka sè palèng ghâmpang, hadirin, sè tello' nèka. Sè sèttong nèka ta' nèng ngadhebbhi, Ka'. Binè ruwet, ghâmpang, Ka'. Apalagi kan bâdâ tello' tahapan, ghi. "Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna." Mon binè mangkèn sè lo' atoro', binè mangkèn sè masakè', ghâmpang, sèttong. "Fa'idhuhunna", bâlâi. Èbâlâi pagghun, "Wahjuruhunna fil madaji'", jhâ' kapolong tèdung. Ta' èkapolong tèdung jhân sara, "Wadribuhunna", tokol. Kèng jhâ' peppo olaran, Ka'. Bâdâ carana nokol rèng binè' nèka. Ca'èpon Ibnu Abbas, ollè nokol, tapè tokolla kodhu padâ bân siwak. Ta' ollè lebbi rajâ dhâri siwak. Tapè siwak sè nè'-kènè', maghi siwak pon padâ bân pokang. Siwak sè biyasa rowa, siwak sè biyasa. Nè, wah, siwak èngalla'aghi padâ bân pokang, bhunten. Terros, tokolan ghairu mubarrih, ta' ollè alampat. Terros, sè ètokol anggota bhâdhân bâgiyân bâbâ, nèka carana nokol rèng binè'. Padâ bân thèk-kenthèk, tokolla ta' ollè malampat karna tokolan tarbiyah nèka, pokolan adidik. Terros, sè ètokol anggota bhâdhân ka bâbâ, bettès otabâ pokang. Nèka nokol ollè. Pagghun sè binè', èbâlâi jhân sara, ta' èkapolong tèdung jhân santa', jhân ètokol, jhân dhâddhi. Maka sè nomer empa', "Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma." Mon sè ngodâ mangkèn ta' nèng pabeccè', maka sè towa mangkèn sè mabeccè'. Dhâri bhisan ka bhisan mangkèn. Kan lambâ' kan bhisan sè nerraghi. Sè ngoca' ta' èpangowana, ta' èpalakowa bâto pangowana embi' kan bhisan lambâ' sè ngoca'. Maka mangkèn ketika bâdâ masalah, sè towa mangkèn patemmo mon sè ngodâ ta' bisa èpabeccè'. Pabeccè' bi' sè towa. Ta' bisa, sè towa mabeccè' padâ ta' bisa. Mon la empa' nèka tahapan ta' bisa, ghâmpang, Ka'. Nyarè'aghi sak buntu' pabâli ka pabrik, ngolak dimma lambâ' sampèyan? Iyâ kan, èngghi. Pabâli ka tongghâlla. Sanèka jhughân sè lakè', Bu. Mon sè lakè' nèka ta' bisa sasowai kalabân syariat, ta' aberri' nafako ka sampèyan, kasar ka sampèyan, ta' abhâjâng, ta' apasa, maka ollè duwâ' rèng binè', kan? Sèttong kalabân cara fasakh, faskhun nikah, arosak parkabinan. Dâ' ka KUA marèn sampèyan. "Pa' Hakim, dân ghulâ tello arè ta' èberri' ngakan, tello arè ta' èfasakh, bâdâ. Tello arè ta' èberri' nafako, bâdâ sè adhâbuwâghi ollè afasakh." Anapa? Karna orèng nèka mon ta' ngakan tello arè bisa matè. Dhâddhi, mon sè lakè' tello arè ta' aberri' nafako, ollè sampèyan menggugat cerai. Atau dengan cara khulu', atau suluh. Sampèyan rembughân ka sè lakè', "Ka', engko' ta' kowat, Ka', bân kakè, Ka'. Pola mayu jhâ' atarètana bhâi, la atellagân bhâi. Engko' korè tellak bi' kakè, kakè bi' engko' èberri'na pèssè 1 juta." Pas ngoca', "Iyâ, Lè'." Maka dhâddhi tellak bân sè lakè' ta' ollè apolong polè bân sampèyan. Sanèka carana. Dhâddhi, mon rèng lakè' nèka tellak, mon rèng binè' fasakh otabâ khulu'. Bânnè tellak mon sampèyan, Bu'. Ta' ollè sampèyan pas ngoca', "Tellak, tellak." Ta' ollè. Kan bâdâ tor kadhâng sambi nyèngcèng sambhâr dâlem roma, ro pas ngoca', "Tellak, tellak." Ta' ollè. Karna tellak nèka bânnè dhing rèng binè', tellak nèka dhing rèng lakè'. Anapa mè' dhing rèng lakè'? Polana lambâ' sè ngabin rèng lakè', bânnè sampèyan sè ngabin rèng lakè', rèng lakè' ngabin rèng binè', èkabin bânnè ngabin. Coma mangkana tellak bâdâ è nèka, bânnè bâdâ è sampèyan, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', anapa hak tellak nèka mè' ghi' ka rèng lakè'? Polana rèng lakè' nèka maka adâ' akal. Dhâddhi rèng lakè' mon bâdâ pa'-napa'an èpèkkèr ghâllu. Mon rèng binè' maka adâ' parasaan. Mon pas hak tellak èbâghi ka sampèyan, salagghu ètellak lèma kalè lakèna jâ. Ghi' jhâ' parasaan sè èpakadâ', bânnè pèkkèran. Mon rèng lakè' kan pèkkèran. Mangkana rèng lakè' rowa ta' bânnya' kandhâ. Arapa? Bâdâ pa-apa pèkkèran èpakadâ'. Rèng binè' lo' mèkkèr, mangkana akandhâ ta' ambu sakalè. Tapè bânnè rèng binè' kanto, Bu', rèng binè' compo'. Tako' èambâ' molèna ko'. Kèng mon sè ngambâ' jhândhâ èghibâ buru bi' ko'. Dhâddhi rèng lakè' nè mon bâdâ ponapa ta' akandhâ, anapa? Pèkkèran èpakadâ', mèkkèr. Mangkana bânnya' ros-koros, arapa rèng lakè' nèka bâdâ ponapa ta' èkalowaraghi. Pegghel ghi' lagghu, ètahan sampè' lem-malem. Lem-malem ghi' ta' bârâs, ètembhung polè bi' sè binè'. Yâ rèya ghi' tegghen, Bu'. La omor 40, kolesterol, asam urat, darah tinggi, stroke, kencing manis, kencing pakak, kabbhi, Jo. Gara-garana kakè jâ ta' iyâ. Mon rèng binè', è dimma bâdâ rèng binè' bi' panyakèt? Adâ', Ka'. Bâdâ sè bi' panyakèt. Rang-rang. Maghi bâdâ'â, abâ'na polè panyakèt ta' tako' ka sampèyan, ap-sa'ap tako' ka kakè, Bu. Abâ', mayu mon dâ-bâdâ jur-jujuran, tanya'aghi lu-ghulu. Bâ' bâdâ rèng binè' ètompa' ap-sa'ap? Adâ', mon iyâ nolè, Bu, karè. Karè. Mon rèng binè' dimma bâdâ tompa' ap-sa'ap? Mon sè biyasa nompa' jhu bânnè ap-sa'ap, jhu, Bu. Op-so'op. Adâ'. Mè' pas ètompa' ap-sa'ap, Bu. Sètan nèka tako' ka Sidina Umar. Kèng Sidina Umar nè mon ka rèng binè' ta' nyambit torè. Kan sara'an bân, la jhâ' terrossaghi tako' sandal ngalto' ka attas, Ka'. Sètan nèka tako' ka Sidina Umar. Kèng Sidina Umar nèka mon rajina duka, neng-enneng ta' nyambit sakalè. Mara. Padahal ka Sidina Umar nèka napa-napa polè ka orèngnga. Kanyamana sètan tako'. Mangkana bâng-labângnga kèyaè ro kan bâdâ bâcaan Umarul Faruq. Tèngghu bâng-labângnga kèyaè, Umarul Faruq. Arapa mè' bâng-labângnga kèyaè èberri' bâcaan Umarul Faruq? Mon labâng bâdâ bâcaan Umarul Faruq, sètan nèka ta' maso' lèbât bâng-labâng jiyâ, lèbât cendela dinna' itu. Iyâ kan, mon labâng abukka' ètto', mon cendela kan rang-rangrang, Ka'. Kan lumayan. Mangkana sampèyan, Bu', mon atokar bân sè lakè', berri' bâcaan Umarul Faruq. Lakè' nèngghup sètan lakèna bi' sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, hadirin. Rèng binè' ta' cocok ca'èpon ghi' bhuru, bâdâ carana sè saè. Rèng lakè' sè ta' cocok, Bu', bâdâ carana secara syariat untuk nyèmpang. Tatangghâ sè lo' cocok, Bu, dinah ka Jakarta bhâi la ta' atemmo bân tatangghâ. Kan èngghi. Ghighir tok, morongo' tok. È jâ lao' sè mellè mobil, è jâ sè kè' tabu'. Kan bâdâ jhubârâ' mellè sepèda, è matèmor sè mencret. Bâdâ sè dâ'iyâ. Ghâmpang mon tatangghâ, Ka'. Dinah ka Jhâbâ. La ta' kèra tageppok, dinah è kocèngnga bhâi bengkona bisanna. Lèla' dhâ-kandhâ bân kocèngnga jâ tatangghâna. Dhunnya sè marowet, Bu. Jhâ' mangkèn bâdâ bhârâng bekkas bisa èjhuwâl, mangkèn bâdâ lowa'an. Èngghi napa èngghi? Dhunnya sè masakè', dhunnya sè macermet. Sapè ompamana pas ngamok ketto', ngangsèyaghi todi' bellè. Marè, sè rèpot nèka sè marempa', mon sè marowet nèka ana', èpadâ emma' ana' jâ, Ka'. Mon pas masakè', ta' ro'-toro' oca'. Èterraghiyâ ka tongghâlla, sapa tongghâlla jâ' sampèyan tongghâlla? Mon binè kènèng terraghi ka tongghâlla, mon ana' sapa tongghâlla? Jâ' tongghâlla dhibi', jâ. Èdina ka Jakarta, ghâlluwânna ana'na sè dâpa'. Èjhuwâlâ, sapa sè ngala'a poropan ana'na sampèyan, jâ? Pramèla ka'dinto, hadirin, adâ' tellaghâ ana' dâri orèng towa, padâ manto bân mattowa. Sè nomer tello' sè tadâ' tellaghâ, santrè kalabân ghuru nèka adâ' tellaghâ. Bahkan ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Innama ana mitslul walidi li waladihi, bi an yaqsada inqadahum min naril akhirah." Sesungguhnya kami, para kiai, ghuru, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, mitslul walid li waladihi, padâ bân orèng towa ka ana'. Posisi kami sebagai seorang guru itu sama sebagaimana posisi orang tua kepada anak. Sebagaimana orang tua itu menjaga anak agar anak itu selamat. Bahkan ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa huwa asyad." Bahkan seorang guru itu lebih penting, wa a'dhamu haqqan. Hakka lebbi rajâ. Apa napa? Karena ghuru ka'dinto bânnè coma ajâgâ è dhunnya, tapè ajâgâ è akhèrat. Kalau orang tua itu murabbil jasad, sementara guru itu murabbir ruh. Manabi rèng towa ajâgâ bhâdhânna ana', tako' ta' ngakan, tako' ta' akalambhiyân. Sementara ghuru sè èpabeccè' bânnè coma parkara dhahir, tapè parkara batin. Sè èpabeccè' ghuru akhlak, sè èpabeccè' ghuru atè, sè èpabeccè' ghuru parkara sè ta' saè è dâlem bhâdhânna manossa bânnè parkara sè paddhâng, hadirin. Sampè' mangkèn, Ka', mon urusan dhahir ka'dinto bânnya' sè nambhâ'âna. Bhender. Sampèyan mon ka Pamekasan kottha, ka Sumenep kottha, nèka bânnya' dokter spesialis jantung, dokter spesialis kanker, dokter spesialis mata, dokter spesialis kulit. Mon bhâdhân bânnya' dokterra, kèng mon atè sampè' mangkèn adâ' dokterra, hadirin. Masa' toman mangghi sampèyan Sumenep, spesialis sombong, spesialis cerri'. Mon èpèntè sombhângan ta' lem aberri'. Ajâ nyamana cerri'. Ca' ghellâ', ri'. Adâ' sampè' mangkèn. Adâ'. Lebbi bahaya kamma antara penyakit dhahir bân penyakit batin. Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali adhâbu, lebbi bahaya penyakit dâlem, hadirin. Anapa? Ada tiga perbedaan penyakit dhahir dengan penyakit batin, ca'èpon Imam Ghazali. Yang pertama, kalau penyakit dhahir, sè andi' penyakit tokang, orèng laèn ta' tokang. Sampèyan mon teppa'na penyakit tel-ghâtel, sampèyan tao jhâ' andi' tel-ghâtel, tatangghâ ta' kèra tao mon ta' èkabâlâ. Bhender. Mon andi' penyakit atè, sabhâligghâ, sè andi' penyakit ta' tao, tatangghâ tokang kabbhi. Orèng cerrè' jâ ta' tao jâ' cerrè' orèng jâ. Sè tokang tatangghâna. Mon ta' parcajâ, oddhi sè andi' penyakit cerrè' kabâlâ bi' sampèyan, kakè cè' cerrè' lè', mon ta' ètapok, entarè ghulâ ka Bhângkalan. Ta' kèra aromasa orèng sè andi' penyakit batin nèka ta' kèra tao jâ' abâ' andi' penyakit. Orèng laèn tokang kabbhi. Sementara penyakit dhahir, sè andi' penyakit tokang, orèng laèn ta' tao. Kan nèka bahaya. Sè nomer dua, penyakit dhahir bânnya' tambâna. Penyakit batin sampè' mangkèn adâ' dokterra, hadirin. Adâ' dokterra penyakit sombong, penyakit riya, penyakit ujub, sum'ah, bakhil. Itu gak ada dokternya sampai sekarang. Adâ' sè bisa nambâi. Sementara penyakit dhahir, bu, spesialis atal-talan mangkèn è man-ka'dimman. Artèna, bânnya' sè nambâ'ân. Perbedaan yang nomor tiga, manabi panyakèt dhahir, nèka palèng bahayana coma matè. Kèng mon panyakèt batin, bânnè urusan matè odi', tapè urusan maso' naraka bân ta' maso' naraka, hadirin. Kamma bahaya nèka. Adâ' panyakèt dhahir sè mamaso' ka naraka nèka tadâ'. Toman mangghi carèta sampèyan, bâdâ orèng maso' naraka, tanya'aghi malaèkat, "Mè' maso' naraka kakè?" "Bi' tel-ghâtel, malaèkat." Adâ'. "Mè' maso' naraka?" "Bi' dun-budun." "Mè' maso' naraka?" Pastè panyakètta nèka sombong, cerrè', sengka. Sè ibâdâ. "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin, wa lam naku nut'imul miskin." Kenapa kok masuk neraka Saqar? Sèttong, ta' abhâjâng. Insyaallah mon rèng Madhurâ abhâjâng kabbhi, ta' èngghi, Ka'? Abhâjâng kabbhi. Buktèna ghi' tarawiyan rowa. Kan abhâjâng kabbhi. Abhâjâng kabbhi. Kèng kabbhi ghâncang. Iyâ, bâdâ sè laon. Mon laon adâ' makmum, mah. Yâ, makè è Bhângkalan mon teppa' ka sè abit, haram karè jâng-bhâjânganna karo. Adâ' buru. Yâ, bhunten, lakar abhâjâng abit nèka ta' patè saè, lakar. Mon aberjamaah saèyan, kas-lekkas, nèser makmum. Kanjeng Nabi nèka mon asolat kadhibi', palèng abiddhâ manossa. Kèng mon solat berjamaah, palèng dhâmmangnga manossa. Dhâmmang bânnè ghâncang, ghi. Mon ghâncang ta' essa, Ka'. Mon tèghâ ta' jelas, ro. Kan bâdâ ri'-bâri' ghulâ mangghi' HP. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dhallin. Aju bânnè karo sè makmum, mangghi' malaèkat bingung, yâ. Jhâ' can malaèkat dâ' remma sè ètolès mon nga' rèya. Bâdâ, tapè sè bâdâ è HP nèka, mon è kanto adâ'. Mandhâr bi' Allah terros salamet. Amin. Kanjeng Nabi nèka mon abhâjâng berjamaah nèka palèng dhâmmang, kèng mon abhâjâng kadhibi' palèng abit. Mangkana, hatta tawarramat qadamah, sampè' Kanjeng Nabi palomampa'na bârâ nèka sè asolat kadhibi'. Karna Kanjeng Nabi nèka mon maca sorat nèka bânnè sorat pandâ', hadirin, Al-Baqarah. Nèka èpalastarè, sèttong bhâjâng sonnat nèka. Bhâjâng polè, Ali Imran, An-Nisa sanèka. Mangkana sè manjheng bân sè aruku' bân sè asojud hadirin abit sampè' bârâ. Lu'-ghulu', yâ, jhâ' la inna. Bâdâ inna bârâ dimma. Tor kadhâng inna ghi' lopot lekka. Kan bâdâ, inna èkaloppaè. Jhâ' la bhâreng inna a'thainakal kautsar nèng tello ayat. Bisa èkaloppaè. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, inna, inna. Ta' betta sè makmum, mah, mabecca' è budi. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Padâ lotto' ngimam bân makmum aja. Apa kan bâdâ sanèka ghi? Bâdâ. Mangkana makmum nèka sè kodhu bâdâ barisan adâ' makmum nèka a'lamuhum. Mon bisa sè palèng alèm salastarèna imam. Anapa? Mon imam sala, ma'lè bâdâ sè mabecce'a. Ma'lè ta' enga' ghi' bhuru rowa. Sè imam kodhu ngartè. Mon la ètel-tel tadâ' mabecce', jhâ' la tel-tel bhâi obâ. Inna, inna. Ajâ mon tadâ' mabecce' obâ. Inna qul huwallahu ahad. Adâ' iyâ. Mon la qul huwallahu jâ ghâmpang buntong marèna. Jhâ' la tel-tel bhâi. Apa bâdâ carètana santrè, Ka'? Molè pasa'an, kassa'. Dhi pondhughâ, pas ngalèlèng kon kalmattowana. Dâpa' kon kalmattowana èpangimami, jhâ' dhângan santrè. Bânnè kèng ta' alèm, coma jhâ' dhângan ngimami adâ'eng mattowana ghu ta' ngetter. Èlang makè soraddhâ kapan ngetter. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr. Illalladzina. Kita apa kaloppaè? Illalladzina, illa, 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 illalladzina, illa. Illa, kaloppaè. Sè ngobâ'â todus polana santrè, è budi kalmattowa. Iyâ, tel-tel, dong. Illa. Ta' betta bâ mattowana nyambit kèya. Dong, 5 mennit illa, dong. Modâ iyâ bhâjâng dhibi' bhâi ghellâ'. Èterrossaghi, "Illalladzina, illalladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." È budi nyambit, "Amin dukalèna, Cong," èko. Tapè insyaallah, mon tarbiyatul aulad, insyaallah bhunten. Ngghi? Insyaallah bhunten. Dâr, dhâddhiyâ na' poto-na' poto sè saè kabbhi. Dâr, dhâddhi na' poto-na' poto sè èlmona manfaat tor barokah. Dâr, dhâddhi na' poto-na' poto sè nyellebbhi ka rèng towa. Bânnè coma è dhunnya, tapè nyellebbhi akhèrat. Mon karo nyellebbhi dinna', pamellè kulkas la nyellebbhi ka rèng towa. Tapè sè nyellebbhi ka akhèrat kodhu auladan mubarakin, atau dalam bahasanya baginda Rasul, "Wa auladuhu abrara." Na' poto-na' poto sè tako' ka Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Mattowa, rèng towa, guru. Maka kata Rasul, "A'dhamu haqqan." Guru itu lebih besar haknya daripada orang tua. Kenapa kok demikian? Polana guru ka'dinto bânnè ajâgâ dâri apoy dhunnya, tapè apoy akhèrat. Polana guru nèka bânnè ajâgâ zahir, tapè bâtin. Sè ka'dinto ta' bisa èkalako bi' orèng seppo, hadirin. Kaulâ bân ajunan sè andi' kawâjibhân molang na' poto. Tapè, kaulâ bân sampèyan karna andi' kasibukan, èpasra'aghi dâ' ka guru bân ka kèyaè. Sehingga, kalabân kèyaè molang, kalabân kèyaè morok pottrana kaulâ ajunan, kaulâ bân ajunan leppas tanggung jawab dâ' ka ajunan Allah. Sehingga kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè ta' andi' tangghungan dhusa gara-gara bâdâ kèyaè sè molangngaghi. Amin, Allahumma. Kèng toro' kadhâng mon ka bhârâng mangkèn nèka, toro' kadhâng la ta' ètemmo. Sè nerraghi bilâ ro-moro ètemmo la pas è dâlem kellas, dâ' iyâ. Sapa jâ kana'? Alè' ngessuwè, kok. La ètemmo sè èterraghi bilâ. Kellas ennem ro-moro ètemmo tadâ'. Emma' toro' dâ' emma'. Abinè, kok. Jhâi langkong. Datang tak diantar, datang tak dijemput, pulang tak diantar. Penceramah bhâi, hadirin, datang, dijemput, pulang, ètoro'aghi. Yâ èngghi, jhâ' rèngan kala èkonè'è polana tako' ta' tao, kan. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Molè. Yâ, enjâ', jhâ' la marè parlona, jâ. Adhu, mon ghi' ta' dâteng, roh. Jhâ' èpangedrop HP sè ètelpon. Posisi terakhir. Iyâ. È ka'dimma ampon. Deh. Sanapa mennit aghi'? Terro kadhâng dhing penceramah bâdâ sè èpatè'è HP. Arapa? Ta' kowat ka sè ètanya'aghi. Jâ, tongan nelpon, tongan nelpon, tongan nelpon. Marè ceramah, yâ ocol. Apana polè telpon? Billahi, makè SMS adâ' maso'. Apa la dâpa', apa tabârângka', apa tapakpak, apa la matè, apa la buka surah. Tapè bhunten, ka'dinto ta' kalèro. Anapa? Berangkatta ghellâ' lebbi pangonjhâng nèka mon ta' dâteng mello, Ka'. Èngghi napa èngghi, nga' kè subhâi nèka. Apa? Jhâ' cem-macem, pas nèka sè ngonjhâng. Pas ghi' ta' dâteng. Jhâ' orèng pas atanya kabbhi, bâdâ dimma la? Bâdâ dimma la? Ghu otajâ'ân kèlo pas atanya kabbhi. Terro kadhâng bâdâ sè buru pangondhâng nèka. Arapa? Yâ ta' bettah sè atanya ghito, jiyâ. Dhâddhi, palèng ruwet neng acara nèka pangondhâng nèka. Dâteng ta' dâteng ta' otawa kèyaè, otawa pangondhâng nèka. Mangkana nga' kè subhâi nèka ghi' bisa lempo, ghulâ ghetton, mè' lempo jhâ' dhâddhi pangondhâng. Biyasana pangondhâng nèka ros-koros kabbhi. Karo nèka bâk lempo, berarti bâk semmo anu nèka, bâk semmo kowat orèng nèka. Pon. Dhâddhi tello' ka'dinto adâ' pèsana, hadirin. Bahkan, pon, sè ghuru ka'dinto bânnè coma è dhunnya sè tadâ' pèsana, tapè sampè' ka akhèrat mon anyama ghuru nèka tadâ' pèsana. Anapa? Ternyata budiyân è akhèrat ghuru ka'dinto bisa ngèbâ kaulâ bân ajunan dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Makana sampèyan sè la aghuru kanto nèka jhâ' ter-kobâtèr. Kor la bâdâ sambhungan ka kèyaè, kor bâdâ sambhungan ka ghuru, jhâ' kobâtèr. Kaulâ bân sampèyan budiyân bhâkal salamet. Apa-napa? Asambhung kaulâ bân sampèyan, bâdâ silsilah, bâdâ rantai, bâdâ sanad. Sampèyan asalaman ka ghuru, ghuru asalaman ka ghuruna, ghuru asalaman ka ghuruna, asalaman ka ghuruna, sampè' dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng sè toman asalaman dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Man shafahani," ca'èpon Kanjeng Nabi, "asalaman ka engko', terros asalaman ka orèng ka'iyâ, asalaman ka orèng jiyâ." Pas asambhung nyeddhing dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng ka'dinto budiyân ghi' bâdâ arepan bhâkal salamet, bhâkal maso' sowarghâ. Iyâ kèng mon bânnya' dhusa, èpapotthon ghâllu. Èngghi mangkana mon dhusana bânnya', Ka'. Maso' sowarghâ nèka padâ bân orèng kalambhi èkombâ rowa. Dhâddhi mon èsabâ'â ghâlem lomarina ghin korsep ghâllu, marè korsep jemmor ghâllu, marè èjemmor setrika ghâllu. Kèng mon kaulâ bân ajunan bâdâ seddhingan, sè seddhingan ka'dinto asambhung dâ' Kanjeng Nabi, bâdâ arepan kaulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman kan sè èarep ghulâ bân sampèyan bânnè coma masalah maso' sowarghâ, mandhâr ta' nyeddhinga dâ' ka naraka. Amin, Allahumma. Kèng, insyaallah, sè hadir nèka adâ' sè nyeddhing dâ' ka naraka. Amin. Karna mangkèn nèka kan la maso' ka bulân Syawal sampèyan. Orèng maso' ka bulân Syawal nèka dhusana èsapora kabbhi. Amin. Napa-napa polè ghellâ' sampèyan marè atellasan, ghi. Tellasan topa'. Arapa mè' atellasan? Tellasan topa' nèka la atellasan rèng kona. Polana marè apasan marè. Karna hadisnya, "Man shoma Ramadhana fa atba'ahu sittan min Syawal, fa ka'annama shomad dahr." Orèng mon apasa nem arè samarèna bulân Ramadhan, padâ bân apasa sataon. Ma' bisa padâ bân apasa sataon? Ramadhan salama sabulân nèka kan ètèkel 10, dhâddhi 10 bulân. Mangkèn apasa nem arè, tèkel 10, kan sabidhâk. Sabidhâk nèka 2 bulân. Dhâddhi, èpapolong bân Ramadhan berarti ghenna' sataon. Dhâddhi, orèng lambâ' nèka kapan kalagghun atellasan, langsung apasa. Tellasan arè Satto bâri', Minggu, Sennèn, Salasa, Rebbhu, Kemmès, Jum'at, apasa sampè' Jum'at. Satto ghellâ', tellasan polè. Aramè atellasan, marè apasa nem arè. Alhamdulillah, sampè' ghulu-ghulu atellasan kabbhi kèng sè apasa tadâ'. Ca' ghellâ' padâ bân sè neggu' emmik. Jhâ' sa-kasa. Padâ ta' apasan. Tapè hebatta pasa bulân Syawal nèka ta' kodhu berturut-turut. Dhâddhi makè ta' bisa apasa bâri'-bâri', apasa marèna padâ sè pentèng ghi' bulân Syawal. Mè' pola sampèyan andi' otang pasa'an ri'-bâri'na. Ta' apasa nèka sampèyan pas kodhu'è mangkèn. Dhâddhi, manabi ca'èpon ulama fikih terjadi tadrij. Dhâddhi sampèyan apasa sèttong langsung ollè duwâ', ngodhu'è Ramadan sekaligus apasa Syawal. Dhâddhi sampèyan ollè duwâ'. Dhâddhi pasa nèka ta' kodhu berturut-turut, pasa lagghu' padâ. Lèma arè aghi' apasa polè, 2 arè aghi' apasa polè, ta' ponapa, sè pentèng ghi' termaso' bulân Syawal. Mon ta' kèpè', enten pon. Dâ' hadis, ya. Dhâddhi mon ghi' Syawal, ghi' bâdâ kasempatan untuk apasa. Sè andi' otang, torè pas bâjâri è bulân Syawal, ma'lè bisa ollè duwâ' ghânjhârân, sekaligus ghânjhârân Syawal, sekaligus ghânjhârân qadha bulân Ramadan. Mandhâr bisa'a ngamallaghi. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Pramèla ka'dinto. Ikatan santrè kalabân kèyaè sè semma' ka'dinto torè anyo'on ka Allah. Santrè-santrè kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr pagghun asambhung kalabân kèyaè dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Sehingga santrè-santrè Tarbiyatul Aulad dhâddhi santrè sè èlmona manfaat tor barokah. È akhèrat bâdâ sè ngèbâ'â ka sowarghâ. Karna sowarghâ nè budiyân, ketika para kèyaè nèka maso'a sowarghâ, nèka ca'èpon ètanya'aghi bi' malaèkat, pola bâdâ santrè sè èbhâkta'a. "Hatta walau kanu adada tan-nujum," meskipun bitonganna santrè padâ bân bintang è langngè', mon èkasokanè bi' kèyaè ka'dinto bisa èbhâkta. Ghuru bisa aparèng syafaat dâ' kaulâ ajunan. Ghuru bisa masalamet kaulâ bân ajunan. Jhâ' kobâtèr sè andi' ghuru. Jhâ' kobâtèr sè ajhâr èlmo aghâma. Sampèyan pastè èghibâ budiyân sareng ghuruna dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kaulâ serrèng madâpa', hadirin. Kadhi napa Syaikhona Kholil bisa masalamet santrèna sè santrèna dâpa' omor, padahal Syaikhona Kholil nèka ghi' bhunten ghi' ta' sèdhâ. Syaikhona Kholil lo' sèdhâ, santrèna dâpa' omor. Gara-gara Syaikhona Kholil, santrèna ka'dinto èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa? Akatèng ka orèng salamet, akatèng ka ghuru nèka. Syaikhona Kholil ngater santrèna ka kobhurân. Saamponna marè èater Syaikhona Kholil palèman ka dâlem. Dâpa' ka dâlem Syaikhona Kholil ka'dinto, pas kasokan, aghellâ'. Sampè' koh-koha, sampè' ngalakkak bhâsana. Santrèna kagetton kabbhi, ta' biyasana Syaikhona Kholil dâteng dâri kobhurân, pas aghellâ'ân, ta' biyasana. Dhâddhi sèttong santrè mator ka Syaikhona Kholil, "Bâdâ ponapa, Kèyaè? Mè' ajunan dâteng dâri kobhurân aghellâ'ân sampè' ngalakkak, sampè' sanget sè aghellâ', sampè' kasokan sanget. Ta' biyasa ajunan dâteng dâri kobhurân kadhi ka'dinto." Syaikhona Kholil pas acarèta, "Yâ, mè' ta' aghellâ' engko'. Jhâ' rèng engko' molaè dâri kobhurân ghi' bhuru hijab, lèng-ngalèng antara alam barzah bân alam dhunnya bi' Allah èangka', sampè' tang kopèng ngèdhing ka tang santrè sè è alam kobhur." Santrèna ghellâ' sè matè nè bi' Syaikhona Kholil ètalkèn, hadirin. Dhâddhi pan marè ètopoè tana ro, ètalkèn, "Hè, fulan, sènga' dhâggi' kakè tè-ngatè bhâkal katamowana duwâ' makhlukka Allah, sè nyama Mungkar Nakir, sènga' jhâ' tako', sè duwâ' jâ padâ makhlukka Allah. Mon sè duwâ' atanya, jâwâb kalabân tegas, jâwâb kalabân lèsan sè fasih. Mon sè kaduwâ atanya, 'Sapa Pangèranna kakè?' Jâwâb, 'Allah tang Pangèran.' Mon atanya, 'Man rabbuka?' Jâwâb, 'Allahu Rabbi.' Mon ajâwâb, "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun nabi." "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imami." "Wa ma dinuka?" "Al-Islamu dini." "Wa ma ikhwanuka?" "Al-muslimuna ikhwani." Ennem nèka pertanyaan kobhur, apalagi, Bu? Mon la apal matè lo' apa-apa. Ajiyâ mon èbâli sampèyan, Pa'. Neng ennem nèka. Orèng sè bisa ajâwâb ennem nèka, hadirin, nèka langsung salamet. Apalagi sampèyan. Dhâddhi mon la apal ghu'-lagghu' ghâmpang, malaèkat atanya, "Man rabbuka?" Apal, Kat. Dhâddhi santrè nèka bi' Syaikhona Kholil ètalkèn èbâlâi sanèka, hadirin. Saamponna Syaikhona Kholil kofar, bi' Allah èbukka' hijab. Sampè' Syaikhona Kholil onèng kadhâddhiyân sè è alam kobhur. Ghu ta' pas dâteng ongghu malaèkat Mungkar Nakir tar ka santrè nèka sè matè nèka. Ètanya'aghi bi' malaèkat, "Ya fulan, man rabbuka?" Pas nyambit sanèka malaèkat, "Kaulâ bânnè kèng ta' ajâwâb, ghi' bhuru ghu ta' marè èbâli kèng kaloppaè." Ghetton malaèkat, "Mè' ajâwâb dâ' iyâ, rè." Tanya'aghi polè, "Man rabbuka?" "Aram bânnè kèng ta' ajâwâb, billahi, rè. Jhâ' kèng ta' tao ongghu." Dâ' iyâ bhâi malaèkat, "Kakè mon terro taowa apa jâwâbânna man rabbuka, coba kakè acabis ka tang ghuru." Malaèkat èro nyobbhul kalowar, èsoro entar ka ghuruna. "Coba acabis ka tang ghuru, ka Syaikhona Kholil Dhemmangan. Apa dhâggi' sè dhâddhi jâwâbânna tang kèyaè? Ajiyâ tang jâwâbân kèya." Malaèkat Mungkar pas akoto' ka malaèkat Nakir. "Dina'aghi bhâi. Dina'aghi dârâ." "Iyâ, mon pas entara ka Syaikhona Kholil ongghu, apana polè ka romana, makè saèbu jâwâb kabbhi, yâ." Gara-gara nèka ca'èpon santrè nèka pas èdina'aghi, hadirin. Ghu ta' pas salamet. Akatèng ka kèyaèna. Padahal kèyaèna ghi' lo' sèdhâ. Sè dâpa' omor santrèna. Salamet, hadirin. Ternyata bânnè coma carèta nèka, neng kètab Is'adur Rafiq ala Syarhi Sulamit Taufik. Bâdâ carèta sè persis padâ bân nèka. Sèra? Santrèna Al-Imam Abi Yazid Al-Bustami. Di juz awal, bab Al-Imanu ala Su'ali Munkarin wa Nakir. Diceritakan bagaimana ada santri dari Al-Imam Abi Yazid Al-Bustami sè ètanya'aghi bi' malaèkat. Jâwâbânna persis padâ bân nèka. Persis. "Man rabbuka?" "Ana khadimu Abi Yazid Al-Bustami, kaulâ kabulâ'ânna Abi Yazid." "Wa man nabiyyuka?" "Kaulâ kabulâ'ânna Abi Yazid." "Wa ma dinuka?" "Enjâ' kakè malaèkat la èkabâlâ kabulâ'ânna Abi Yazid." Malaèkatta nyèmpang ka Nabbhi. Apalagi sanèka sampèyan, Bu. "Man rabbuka?" "Santrèna Kè Ahmad Fudail kaulâ." Ongghuwân, ongghuwân. Salamet, kor sampèyan to'at. Kèng makè ngako santrèna, mon sampèyan è kanto ta' atoro', por-por jhâ' cem-macem. Pramèla ka'dinto parlo sambhungan dâ' ka ghuru bân kèyaè, karna ta' apèsana kaulâ bân ajunan kalabân ghuru bânnè coma urusan dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat pagghun asambhung dâlem kabâdâ'ân salamet, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Amin. Adhu, mon bânnè kèyaè sè mabeccè', rèpot ta' kèra beccè', Ka'. Èngghi napa èngghi? Mon bânnè madrasah bân pondhuk pesantren ta' kèra. Lambâ', hadirin, orèng ka'dinto ghi' ghus-bhâghus, jhâ' lambâ' nèka ghi' tadâ' ponapa. Mangkèn teknologi nga' nèka, dâ, canggih pon. TV 24 jam non-stop. Mon bânnè kèyaè sè ètoro', mon bânnè kèyaè sè mabeccè', budhu mangkèn. Nèka tor kadhâng bi' kèyaè la èjâgâ sanèka ghi' bânnya' sè budhu, èngghi napa èngghi? Rèng lambâ' ros-loros aman kan lambâ' adâ' ponapa. Jhâ' lambâ' nèko kaulâ bân sampèyan Qur'an sa'-biyasana. Po-seppo lambâ' sa'-biyasana sè kalowar dâri lèsan. Apa jhâ' karo istighfar. Pora Allah, pora Allah, pora Allah, pora Allah. Ta' karo nèka lambâ'. Sa'-kabiyasana orèng adâ'. Pora Allah, pora Allah, pora Allah. Mangkèn. Adâ' noro' taonna mangkèn. Bân taonna bâ-obâ, yâ marghâna rèya. Ghi' 2021. Hai, guys. 2022, "Halo, Besti." 2023, "Obâ polè." Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Kan bânnya' ana' èkennèng ghâthok marghâna kamu nanya, yâ. Jhâ' dâteng sakola madrasah, dâpa' karo matanya'aghi, "Cong, ghuruna bâdâ, yâ?" Kamu nanya. Ta' èpongka' colong bi' embung onto. Marabi la ka'dinto, mon tegghu'ân ta' sekken, bâbâtèr kaulâ bân ajunan. Mandhâr padâ'â salamet, mandhâr padâ'â bhâjjhrâ, pottra kaulâ bân ajunan dhâddhi na' poto solihin bân solihat, dhâddhi na' poto sè masenneng macellep dâri dhunnya kantos ka akhèrat, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bân jhâ' kobâtèr, mon la ampon syariat tegghuna, insyaallah bhâkal salamet, insyaallah bhâkal bhâjjhrâ. Maka, sènga' sè tello' nèka, torè jhâ' pegghâ' dâri matto ka mattowa, dâri ana' ka rèng towa, dâri santrè ka ghuru. A'dhamuhum, palèng rajâna sè tello' nèka, ghuru bân santrè. Nèka bânnè coma hubungan dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat, mandhâr kaulâ bân ajunan saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èsampayaghi, kabhendherran mutlak fadl dâri ajunan Allah. Manabi bâdâ sala, bâdâ kalèro dâri sè èpadâpa', kasala'an murni ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân pribadi Muhammad Kholil Yasin, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nyarèng pas totop kalabân du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah wa la takhtimna bi su'il khatimah. Waj'al akhira kalamina 'inda mautina bi qauli la ilaha illallah. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullab tarbiyatul aulad. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair wa ahlil Qur'an. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Asareng. Allahummarhamna bil waj'alhu lana wa nuran wa hudan. Allahumma minhuma wa 'allimna minhuma warzuqna tila ana wa atrafan waj'alhu lana ya rabbal alamin. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.